Gangpijang in Lolhun Kut hi Evangelist Haoklet aum tapon, ama a kona chu hung kibol ji hin, kum lhung keiya na itoh uva changgai khop tup thei ji uva chu Lolhun Kut ti chu ana chodoh uva tua hi kumseh a hi houbung ho lamkaina hung kibol ahin. Chulai ho jong, Nepali ho kigopna changlhah sem training alah u le, kopa ga changlhah sem training pass ho ahiuvin, amaho ling hi. Ti hi. La atum, atum tumin an koidoh uvin. Gollhang ho khun ameh nem deh uva. La hi, abi bi ahi. Asep loi. Langa hi, ta hi, ameh nem deh uva. Ameh nem deh uva. Nungah ho pehdoh uva, nungah ho khun abi bi a. Neocha cha sem uva na akichuna, chuteng le, chulanga hi kihon ding ahi. December tarik 3, Saturday nia, jing nikho Lolhun Kut a dinga changlhah sem ho ahiuve. Gangpijang Youth Department ho.